¿Dónde se compró el motor al final? Yo si ni lo veo. ¿Te ha parado? No, ¿te has dado cuenta que vibras todavía? ¿La cola? ¿Qué le tiene la cola? La pala de atrás se le rompió de un lado. Cuando hacía un pica bajaba un poquito rápido la hacía abajo. No podía sacar. Se ve que está un pelín roto. Como mucho los pitos y tal, pero... No tendrás un poco más la motor. Va muy rápido, cuando va un poco rápido de la rueda, pero tiembla con el miedo de que se parta. Tiene 10 años. Lo que pasa es que... No te acabo el mío, ¿no? El azul. Se paró, Porque se para el motor a ver. Se paró y se quedó. Aunque tenga el motor y no tenga el mando. Se paraba y lo salva, pero rota tanto que se salvaba. Madre mía. Se paró y ya me para abajo y se paró. Hubo alguno que se ha metido en la rueda que Sí. Y eso no,